Ami Yamlong Karmar, World Peace Committee Chairman, Lifetime, MLA NGO Headquarter, Assam, Tinsukia para. Ami kali porsu ami khan Nagaland te peace talk, shanti te thaka time bi bomb blast kuri kena auto rickshaw ekta tukra tukra kuri dia, aro tate India Army panch jon injured kuri kena ekta muri ja holder ekta. Etu para shanti bhangibo naki koi kena bhoi kura ami khan, ami shanti kam kura manu. Etu kotha olop BBC te kuri kena cha, BBC News, BBC Messenger te kura time te rumor propaganda ekta olai kena awaz para Yamlong Karmar sir ke ami khan tai la gari te etu nishina bomb blast nokuri bole promise kuribo lage de, eneka koa karne. Ami bi etu koi ase, ami khan kahani te enika ekta hua ase, ami khan Naga manu la gari te. Ami la gari te faction khan, group khan, ki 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 suku jula bia manu khan para Yamlong Karmar World Peace Committee Chairman gari ke blast kuri na tukra kuri dibi koile bi tolerate kuribi. Ami kinika Naga manu khan ki faction khan peace talk kuri kena etu majority decision, Naga Mother Association, Naga Hoho, Church Union, ki ki Naga majority te ami kuri kena jabo. Etu ami bi tate main active loi ase. To etia ami khan framework agreement te peace talk Naga government sob, Nagaland government sob step down kuri kena faction khan ke government dibole etu ready ase. Tate ami kiman pare etu tak ami bi kosis kuri ase. Ami la declaration parile ami speaker hoi kena etu government bi form kuri dibo. To World Peace Committee Chairman ketia speaker hoi, ketia jhagara hoi, speaker bahar jaile meeting to off kore, meeting to bon kore. To Government of India bi indirectly etu ami la facility thakile facility noloi kena enika to kuribo lage koi kena ase. To ami ki kobo mon ase, etu ami khan etia hobo karne CM ami duijon agreement ekta ase, Nagaland Chief Minister. Tate ami memorandum te ami laga bylaws, court, ami bohibo gari, aro etu gari enika ekta para ambulance banabo, doctor, nurse, ami kiba hoise koile, aro Kohima te quarter ekta, rupees 5 crore ekta enika koi kena. To etu sob para prarthana kuri kena indirectly, directly etu paise koile jodi hi etu ami khan etu kuntu ami la planning ekta ase, memorandum ase, etu faction sob loi kena government form kuribole ami speaker hoi kena kosis kuribole government form. To apuni khan bujibo lage. Aro CM para etu cabinet te kotha kurile government bhangibo naki? Enika nabhabibi. Kun namanibo, tai para etu step down kuribo mon nai kurina ami khan note te sob te sob para rakhi kena ase. Aro sob para koi ase, etu karne etu bujibo lage. Aro kuntu bomb blast te army holder ekta morise. Etu ami la bodyguard mora nishina counting te rakhi ase. Government of India, Government of Nagaland, sob para tolerate kurina ami khan etia peace talk to para tak nabhangibo karne etu bomb blast para to mon te rakhibo lage. Bodyguard mane ami la pilot escort, presidential guard kuntu ase, etu ami laga bodli moribole, ami ke bachai kena tai khan moribi na bachabi, ami ke bachabo karne. To bodyguard meaning tu etu ase. To etia kuntu bomb blast para manu morise, bomb blast hoise, etu tolerate nokurile ami khan Nagaland te framework agreement banai kena peace talk jai thaka tu bhangibo. Etu karne tolerate te ami khan Nagaland te peace bishi hoi kena jabo karne Government of India Military Department, Minister of Home Affairs, sob para buji kena thakibo karne ami Yamlong Karmar World Peace Committee Chairman, Lifetime Assam Tinsukia para etu video viral kuri di ase. Thank you.